Et lorsqu'il s'éveilla au matin, il avait le dos noueux, la voix qui brassait la rocaille. Il se tenait assis sur un sable bien frais, d'où luisaient par endroits des éclats de ferraille. Une mer de juillet convulsait endormie, épuisée par la nuit d'orage, et toute l'aube se diluait en brun, en bleu fané, en gris, à l'heure où les passants sont des ombres qui rôdent. Il était brun, le sel durcissait sa tignasse. Autour de lui, 3 corps ignoraient son réveil. Et pour n'être pas pris au poids mort de ces masses, il fila au rivage et suivant le soleil. La plage décrivait une courbe passive qu'à chaque flux la mer semblait dessiner mieux. Sur le sable, au reflux des bouches primitives, s'ouvrait en appelant une autre vague. Au creux des galets du Limon, l'océan déchargeait rageur tous ces débris marins de carnaval. Tout au bout du croissant, une presqu'île avait des airs de vieille dame au réveil, toute pâle. Il avait les échos d'une nuit de bohème, autour d'un vin bâtard qui vous gonflait le crâne, et qui, la voix brisée, faisait chanter quand même les derniers habitants de cette lande plane. La course, les échos des râles et des rires, lorsque les corps chutaient comme des roches flasques, et sur le sol fumant, regardez sans rien dire, la foudre cisaillait la nuit dans les bourrasques. Vrai, le sol était doux, et la houle vivante. Il songeait en riant à ces corps qu'il laissait derrière lui, égaux, dans leur torpeur absente, aux premiers galets gris et glabres qu'il croisait. Au bout de la presqu'île enfin se précisèrent quelques maisons de bois, un hôtel sous ses arches. À l'ombre des sapins, les pieds nus dans la terre, il repartit. La mort ignore ceux qui marchent.